gherao dun abang ave mate na, ne ning nangpathedun abang le kan mati. Amat non apor kojo, la tum na Karbi longle, neli hem nangkongbi to. Amat lahai lam chingvai chingsai mati neli ta chiulai thulo. Non neli ta ijo joni chelang thusi adi. Ko, neli kedo he, thek ketok neli tok thek lang. Lapen ke ning dolang. Lapen ako isi alam abang ke, kodak neli amen nangphan detpo, Lunse Timung sir abang, kodak neliphan nangpare dun ke. Itum Karbi atum ke isi hini ke hisap pen. Suri pen ho, suri isi an ke itum hisap pen. Lapen apat an ke itum, suri pen kan pa ke suri ko songke puchot po, sampai exact hisap dun thekthelo. Alakh pen apor ke itum hisap ta ave. Isi hini hisap amek kedo ta, isi hini amek ketok amek ave. So lam pulo amat la lang ina dong Karbi longle kedam amat nang ketok pulo nangpaklang ka. Lasi labangso alam ta next press meet along ke la isi hini amek ta kep an, kep mane sirkep an lo ya. Zero ke la dok di ke en amun no si en lo ya. So ketok ko ta do. Nang no la ene also drama, ini la isi hini akitap tame. Ini handwriting pen chot tame, non press meet pen si next si la ta paklangpo. Pen la primary level an aphan akitap tame neli non isi hini pen sonse si second press meet non kabin pen dulu ke nanglitum nang ya. Non an Karbi amek ko-an do, ko-an do? Amek kolo, la to amek abang 46 do. 40? 46 tame, amek binong 46 ave. Ene 39 bak dui. Baki kini abang ke la Assamese atum le hongket ko ya. La bang chori ti ko, saron pachok ma. La Assamese atum le Chandra Bindu ta ko bisor ko ko di. La bang ko hongket sin mo la. La le bin ko hongte lason armung dampo. Ase armung, angtong, lahai hedi, lahai bidun dok isi 46. Labangso abang ke 39 ya. Labangso adak